Нужее салам кьолеб буго Хунза телевидениялъ, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. 1 июналда тӀолабго дуниялда кӀодо гьабула лъимал цӀуниялъул къо. Лъимал ккола нилъер гьанжесебги ва букӀинесебги. ЛъикӀал ва бажари бугел лъугьани, эбел-инсуе, гьединго росу-жамагӀаталъеги кутакаб чӀухӀи бугеблъун рукӀуна. Лъимал лъикӀал лъугьине ккани, гьезда тӀад хвезабизе ккола гӀемераб заманги ва гьединго къваригӀуна сабруги. ГӀадамазда гьоркьоб буго аби, заман хисун бугин абун. Гьелдаго цадахъ хисун буго гӀадамазул рукӀа-рахъинги, хисун буго лъимал куцайги, гьезие кьолеб тарбия-лъайги. Лъималазул психология ккеб рахъалдеги кьолеб буго кутакалда кӀвар. Гьединлъидал нижеца дандчӀвай гьабуна лъималазул психолог ХӀусейнова Мадинагун. Ясли-ахалде ва школалде лъимер кьезе ккани, киналго хӀадурун лъикӀаб букӀун? Лъимер хӀадуризе яслиялде инал цебе бищунго рокъосан байбихьан лъикӀ букӀун. Нужеца эбел-инсуца гьелъул рокъо гъобго ахӀвал-хӀал, садикалда, яслиялда букӀунеб хӀал рокъоги чӀезабуни, гьединго рокъоги лъимер гьелда ругьунлъун анани, гьелъие садикалда, гьеб яслиялда, школалда кӀвезе бигьалъула. Гьенир рачун, цо дагьаб жо гьениб бихьизун гьезда гьеб. Гьел эбел-эменгун цадахъ ун гьенир гьел руги кванали игры, рукъ, воспитательзе щал ратани, мугӀалимзе ратаниги рихьизун, гьезулгун лъай-хъвай гьун, гьезулгун бигьа букӀина лъимерихье. Гьединго жибго жиндицаго ретӀел ккун ретӀине йикӀани, кваназеги, ругьунлъизе биччанани, гьебги лъималазе цӀакъ кумек гьабулеб жо буго. Гъозигъа щив-щив чи кваназе гьазе, ретӀел ретӀине, жалго жодорго, жодорго чӀаго лъугьазе кумек гьахье. Рокъого байбихьани, кӀудияб садикалда, яслиздаги, школаздаги гъози цӀакъ мадар гьула. Гьединго психологически хӀадуризе рокъосанго лъимер ккван лъикӀ букӀина, садикалда ара гьале, яслиялда ани гьале, нужер гьениб квеш букӀина, гъоз бихьизалищин нужеда, хӀинкъизазе рокъосанго бегьуларес нужеца лъимал. Цо къоялъ битӀарас нахъе лъимерги тӀубараб къо бакъинан туге яслиялда. Гьев дада ккун, вачун щвезун, рачӀун ун, лъимерда бичӀчӀизе гъужуго нужеца рехун течӀищ. Гьединго лъимералъе рагӀи кьун буго, нужеца жакъа жиндица мун вачинин гьадин заманалда рокъойилан, гьеб рагӀиги кӀварагӀан тӀубазабе. Гьедин гуро нужеца бицунеб рагӀи гъос жижес гъоб лъимералда гъоб гьереси букӀин бичӀчӀула. Гьереси бугех нужеца бицун жо гъоб божуларо, киян нужеца гъоб битӀар гьолугони, гьеб ругьунлъизе гьуни кьурал рагӀи кколеб магӀналда ругьунлъизе лъимал гьунани, хадур-хадурги лъималзеги бигьагун гьун, эл-инсуги бигьагун. ЦохӀо руги лъималзулги рукӀун садикалда, яслияздаги, школалда дуда квалквал, щайгурелъул гьезул ругьунлъун рукӀунарел лъималгун цоцахъе игрушкаби рукӀаниги, щиб букӀани гьениб бикьизе, бащада гьайзе. Гьединлъидал гьеб лъимергун воспитательница гӀарзал рахъун гьаб жуго жинди тӀочӀаругилан айчӀун гьеб рокъо эбел-инсуцаги дада ккун, чияр лъиз аскӀов вачун, къватӀир ругел, аскӀор ругел бащада гьайзе ругьун гьайзе ккол. Школалда унел лъимерзул бокьилан бицине, школалда унел лъимералъул аслиб гьечӀо гьел хъвадаризеги цӀалдезеги ругьун гьайзе. Гьеб лъанани цӀакъ лъикӀ букӀинан, амма гьел тӀаса бокьилан психологически лъимер хӀадурун бугонани. Рачел лъимал школалде, ваче лъимер учительгун лъай-хъвай гьайзе, биччанте лъимерасул столовая бихьизе, физкультуралде гъой, спортзалде ине, гьанир руги учитель, гьанир руги лъимал, гьаниб букӀуни щун гьаниб ахӀвал-хӀал бугеб школалъул лъазе биччанте лъимералда. Гьеб дада ккун гьанир нужецаго рокъоги школалда руги, кинабго лъикӀа гурун, кинаб лъикӀаги бецин лъималда. Гьадинан заман жиндирги вукӀан, жиндирги бокьуланин, жиндир школалда рихьи гьудулзеги ругин жиги-жиги нахъан. Нужеца лъималазе лъикӀ гурони кинабго цӀакъ лъикӀ букӀун ун гъозул гъира хвезачӀун букӀине букӀуни, гӀунгутӀайги ризе школалъул гъозда гъоб уже лъазе букӀине. Гьеб школалда лъимер хӀадурун вугищил халазе нужеца бищун це, кризис 7 лет ил ун букӀун лъималазул гьеб возраст, гьеб кризис умахъинегӀан рокъо танани букӀилан. ГӀедегӀизе лъимал школалда ритӀизе кколаро. Лъимал гӀедегӀичӀони гьеб лъималазул жиндирго психика цебе тӀун арас нахъе гьеб 5 сон барахъ тӀезе бегьул цебе, яги 6 барахъ тӀезе бегьул. Щиб-щиб лъимерго жиндир-жиндир букӀуна заман бачӀуни, чӀоли, цебе тӀоли. Гьединлъидал эбел-инсуда рокъосан цебе бичӀчӀула гъоб, лъимерилъ гьагъаб босилищ цӀали, гьагъаб гьалищ, киян хек гъос гъоб хӀазоли, киян хек гъос гъоб бицин кӀоли, нечечӀун, жаваб кьун, суалаздан жаваб кьезе ругьун гьайзе рокъого. Лъималазда гьоркьор рукӀун, лъималазе расандизе, гьудуллъи хъвазе ругьун гьайзе. Гьанчи руго лъимал гӀемерисел жододаго квер хъванани, цӀакъ данде чӀей букӀун гьезул, рецӀел босичӀун чӀилал ункивар хӀисабалда рукӀун лъимал. Гъодинлъидал гӀадамазда гьоркьоб бищун аслияб мурад букӀин ккола эл-инсул гьал лъимал жалго жодоцаго тӀугьазайзе тезе, никего гьечӀун, никетӀасаго ратӀатӀун, гъол кӀудиял гӀумрул жанир риччазе кканани, гъол гьитӀин къос нахъа ругьун гьачӀун никеда гъол кӀоларо, гъолде ругьун гьайзе кӀудиял гӀурахъ букӀун бакӀалдаго. Гьединлъидал гьитӀин къос нахъего ругьун гьай жалго жодоцаго тӀугьазайзе лъимал. Школалдеги гьединго бокӀилан гьела лъималазул нужеца нухда унехъала щиб-щиб жо бицине, бихьизазе, гьагъазда бичӀчӀизе, лъазе вукӀине. ТукатӀани, мисаллъи, боса жо цӀализе чанте, боса жо рикӀкӀине чанте, гьагъда цӀар, нухтӀаса унищина, гъветӀ, тӀегьукӀа, щиб-кӀани гьагъалъул цӀар, гьаб магӀна никеда лъимеразул восприятие цохӀо компьютералсан букӀине гьуларо. Гъоб цо компьютералсан кигӀан нужеца развивающий мультикал риччаниги, гъолъ гьала цо рахъ лъимерхъ развивать, а лъимерхъ къварун кинабго рахъ развивать гьазе. Гъозул ин ккола кверазул контактный, бихьун берзул, рагӀун гӀундузулги гъозул развитие гьачӀин ккола. БичӀчӀун, кӀалалъ, мацӀалъ, махӀалъ, гъозда гьагъаб кинабго гъозул цадахъ развитие ккин ккола. Гьединлъидал нужеца цохӀо компьютералъ цебеги тун лъимал тани теялъа, нужецаго тӀада чӀей гьунани бокӀилан. Цоз эбелаца гьитӀин лъимерхъе садикалда инаб дижо жалго кваназ тулар, элил чорокон кванарил гӀодой гьулил бегьулищ гьал лъимал кваназ течӀого? Гьеле гьеб бугоха жуго жинди тӀочӀезе виччангутӀи эбелалъул. Никеца гьул эбелазул нешер мерс гъоб, гьев кванан вахъинан жиндица кваназе ялин, гьес чорок гьелин, стол гьелин, пол гьелин, жуго гъезунин кинав чорок лъизайзегӀан жиндицаго кваназе гьун кквегӀизалилан. Лъимер ругьун лъизе гъолда жиндицо гьазул. Дуц кӀудияв рахъги школалда унехъги ретӀелги ретӀине, хутӀараб портфель кӀарзе. Дуц гъов ругьун гьунани гъолде, ва лъимер гъодинго ккегьун. Гъосда гъоб уже батӀиякӀал бачинел бегьулар, гъосда уже жиндиего кинаб цо гьазе кколин гъоб, щизин гьачӀун тани гьайс кколан. Гьединлъидал кигӀан чорок гьуни. Гьеб буго эл жинди тӀотӀаги хӀалтӀи гьайс кколжо. Жиндирго заманги хвезайс кколжо, букӀаниги лъимер, нике жибго жинди тӀочӀар кквейин бокӀине, эбелалъе лъикӀ бокӀина аха гьеб лъимер жибго кваназе ччазе. Биччанте гъос жакъа гъезиняли, биччанте гъос метер гъезинязе, сез гъезинязе, я жуго ретӀелина шалаш щун лъимал кваналин. Ну, дада ккун лъимал кваназе риччачӀун гъосда гъоб лъаларо. Гъос уже лезел харил гъоб дада ккун берцинго кваназе ккун гъоб. Гъодинго ретӀел ретӀине, ретӀел ретӀине вичча бале гъос жакъа 3 минут. Базе те гъос ретӀинаб. Метере бале дайги дагь, сезе бале дайги дагь. Гьагъадинав регьун щизе лъимал лъикӀа эбелил олжохъул магӀнаго кинабго гьоле эбел гуро. ЛъикӀа эбелего жиндирго гӀумруги цадахъ бачун лъимер хьултӀалагъаз гьоле. Эбел йохара рази гьечӀунани, лъимерги рази букӀин рохха рукӀине бажунар. Щайгуро рази гьечӀи эбелалъ лъимералда малъизе, лъимералъ бихьулар разилъи. Гьединлъидал гьеб кигӀан захӀмалъаниги эбелазе гьеб жинди тӀотӀад чӀей лъимал чӀара рукӀин лъимал ккун ккани гьеб кӀварагӀан гьес хӀаракат гьахъес ккола, жалго кинабго хӀатӀижалги рухьине, жалго кваназе ккани, ретӀел ретӀин ккани, щиб жо босе гьазе кканиги. Гъоз нуж ругьунщани, уже ругьунщун ун гъозул. Гьаб жиндихъ босе, доб жиндихъ босилан, гьединлъидал гьеб лъикӀ букӀинарунха. Лъималазул кверазул моторика кидан бачӀинабун лъикӀ буго? Гьеб лъималазул моторика бачӀиназе никеда интернеталъ хъвалайин цӀакъ гӀемераб ратула информация гьанчи гьечӀеб бугищха балал гьечӀеб жо ине. Ну, гьединго рокъо бищун бигьа жого. Квен гьабула эбел аскӀо ахӀан ясигани, ваша, ну, буцулеб рокки къакъаз кьез. Гьагъалъул щибни форма букӀуна гьагъа бежизе тӀами. Гьединго гречка букӀа, пиринчӀ букӀа, щибни крупа букӀа, гьагъа биччизе тӀамизе, гьагъа гьоркьоса биччизе, яги гьаб цохӀони гъадрин жаниги бан, гьагъалъул сураталда рахъизе. Кинун бахъаниги, чанги батӀи буго, гьединго крупа мозаика рукӀун кверал хӀалтӀизе, гьинзул ккерай мерсал рукӀунин садиказда жо яслаз рихьун рукӀан. Гьединго руго картина гьоле, тӀа букӀа, рокъо хутӀара журналса сураталъ къотӀун бачӀара сурат букӀаниги. Гъоб седон тӀа, седон тӀамах, седон гьабулеб суратал гьагъазул гӀисин къвайдахъ кверал гьитӀина мелочал, гьитӀина гӀисин мелочал данде ккезазе бигьалъизе рукӀин лъималазухъе. Рокъо цо лъимер бугехъ, тӀаде цоги лъимер гьабураб мехалъ, гъоб лъимералда байхьун ревность, щакдари байхьун, гьаб жоялда данде кинан чӀвай лъикӀдай букӀин? ГӀилла буго, щайгурелъул букӀарщин эбелалъул жиндидехун бер балагьиги, букӀарщин рокьиги эбел бащад гьорахъала гьинги кьолар гьитӀине лъимерхьи хасго. Гъозда жалго сабго сон мазегӀан, гъозда эбелги живгоги цохӀо ругел ккол, жалго кӀиго батӀичи вугел кколар, гъоз кӀиго цохӀо вугел ккол гьитӀине лъимерал. Гьединлъидал лъимер гьабилалдего эбелалъ гьеб лъимер цебе байбихьунго, гьелдехун рокьи бижизазе лъикӀ букӀинан. Гьеб бицине гьесда, гьеб бихьизазе, кин гьекьул букӀунел бицине. Щакдари гьачӀун букӀине лъимер гьун хадуги гьеб лъимер кӀиябго рокьулеб букӀин бичӀчӀизазе, къвалал ран лъимералда микьго нухалъ къол жани радал къаси рикӀкӀечӀун, психологаца абулеб жо, лъималда къвалал байсколин, эбелалъул рокьи гъозда лъазукӀин. Лъимералда гъоб кумек гьазе тӀанзи цадахъ, дудо цадахъ гъоги кӀудигӀунги, гьанже дуца кумек гьайсколин гъохьи, дуца къваригӀун шиша босе витӀизе кумек гьайгъо. КъваригӀун пеленка босе витӀизе. Щив кӀаниги гъосда хадуб хъулухъ хъазе хъадирас гъо уже гӀунгин, гьанже дуца гьайсколин, мунги жого гӀади кӀудичи вугилан кумек гьайзе тӀанзи гъо. Ну, амма тезе гьулархо гъоги батӀаго, гъос оро суалда жаваб кьезе, гъос щибни гьикъулебгони гъов батӀаго цӀун чӀезаричӀайин, регӀунчӀин дудил гӀечӀун, кӀвар хӀисабалда гъосидан жаваб кьезе, гъосул тӀалагъас гьазе къоде жани цо сагӀат кӀванани, лъимадуз батӀаго кьезе гъо. Лъималазул тӀахьазде рокьи кинан бачӀинабуни лъикӀ букӀун? Лъималазул тӀахьал рокьи бижизе бокьани, бищун лъикӀана гьитӀин къос нахъа цӀалан. Гьезда бичӀчӀичӀо букӀине бегьула, но амма гъозда уже бихьарахъал тӀахьал гьезда цеги ран рокъо толебгун, гьезда гьел кодой росизе риччалебгун уже. Гьел бокьархьуй расандузул ругони, гъозда гьоркьор ругони, гъоз уже дуца гъоб тӀехьги сон цӀалулел ругони, гъозда ккола букӀин ккожун гьани гьасатил жинда бихьун айн сурат, гьаб жинди интерес гъорашал бугин жинди гьахъ халайзилан. Цо дагь кӀудияв рахала, гьеб букӀин гьитӀин лъимзул, уже щуго-анкьго сон барахала, гьеб заманалда жани гьезие лъикӀ букӀина росани тӀахьал гьезие гъира-шакъ букӀун гьезул сунтӀухъун гъира бугеатаниги, яги машина рокьулатани гьезие, яги баркула рокьулат, яги чуял рокьулатани, гьеб гьелъул хӀакъалъулъ бугеб тӀехьги босун, гьезие бокьара гьезда берцин-михьар сураталги ругел лъикӀ букӀинан. Гьединан гьедин тӀахьал росани рокьилан биччан тезе жакъа бихьиго цӀализе. Метер цо дагь кӀуди цӀал гъозда дуккун бачӀун бажун. Гьединлъидал школалда кьурал рокъое хӀалтӀиги гьезие цӀализе бокьичӀо букӀине гьабула. КӀуди бокьичӀони нужеца хӀалуге цӀакъ цӀализе цецин гъозин бокьар тӀехь. Гъоб цӀалулда хадуб кӀалги биккун, мацӀги хадуб гъураб, гъоз уже гъоб цоги цӀалул, рокъой кьур хӀалтӀиги цӀалул. Гъозул уже ругьунщинги арахала, захӀмалъулар гъозе гъоб цӀализе. Амма рокъо лъицани тӀехь цӀалулечӀунани, эбелалъ яги инсуца яги яцалъ лъицани тӀехь цӀалулечӀунани, лъимералдаги гъоб цӀализе бегьулеб жо кколар, гьединлъидал нужецаго бихьизе ккола гъозда тӀехь цӀализе лъикӀ букӀун, кидо кодоккун тӀехь бугониги, цин аскӀов кив вугониги, аскӀов тӀехь бугониги, гъозда гъоб гӀадат жо букӀин кколжун, гьаб цӀализе кколжун ккол. КӀудияв рахъ, цо дайги гъорор кӀудияв рахъ бегьула гъозие подписка гьайзе, гьуни гъозул бокьулеб. Гъозул гъоб жиндирго гъосул цӀар гьайзе. Гъосда гъоб жиндирго букӀин бичӀчӀизезе. Гьединги гъозул изагьан рашал хъвахъо тӀахьаз. Психологиялда буго бичӀчӀи, кризис 3 лет или кризис 7 лет, гьаб жоялъул магӀна гьаб щиб жо ккола бичӀчӀизе? Кризисал гӀумруялда жаниб психологаца чӀезалул чанго ругилан. Кризис новорождённости, кризис года, кризис 3 лет, кризис 7 лет, гьадуб подростковый и кӀудиязул кризис. Кризис 3 лет вуго, лъимералда 3 соназе бичӀчӀуларо жиго эбелалъа ватӀа тӀурав чи вугин. Гьесда кколеб эбелги жиго цохӀого чагӀи ругин, жиндида кколеб, жиндида лъалеб жо эбелалда лъалин, жиндир къварилъи эбелалда бичӀчӀулин гъобилан. 3 сон гъарахъезе уже гӀакълу гӀола, хадуб гъола гьагъаб эбелги жоги батӀаго ругин. Гьеб сундасан бичӀчӀула? Гьеб бичӀчӀула дун вуго, дица гьала, дунго, кинабго дун, дун, дун илан азимир байбихьараб, гьеб уже лъимералъул кризис 3 лет байбихьанилан тезело. Гьез гьединго байбихьуна уже гӀодизе, мимидизе, щиб букӀаниги. Гьесина, щина жодорго дуца гьабил уже гьабиларилан дандечӀола, уже жодорго мнение бихьизазе къваригӀунезе цӀакъ. Гьединлъидал гьеб заманалда жаниб кӀварагӀан эбелалдехун букӀун гьезул бугеб рокьукълъилани. Гъозул рокьунгутӀи гурого эбел бищунго йокьейхьул тӀад ахӀалихьулеб жо лъимерул, кигӀан цӀакъго лъимер эбелалъе гьоркьоб вахине виччани, гъос жиндидехун кигӀан бугеб бербалагьи, квешалде, лъикӀалде хатӀулел халгьазе. Кваналай чӀезе абула, ритӀел гьитӀинал чӀезе абула, жинди бокьинчӀо. Гьаб гьарал гьав лъимер вакъун вугонаниги, жинди бокьилал кваназилан чӀезе абула. Жиндирго гӀамал бихьизайс ккун. Гьелде данде гьедин цӀакъ жаваб кьезе нилъеца бегьуларо. Жанде ва кваналай ун ккуани, кваназе вачӀай гӀечӀун, ай гӀаксалда, дуца чурхӀайщин холеб, кашайщин дуца холеб. Мун гӀасаталищин васандиз ин яги анцӀбитисанищин васанлъи. Цебе лъечӀо гъосда суал гьадинаб къватӀиялан, цода нухал ратизе бугони мадарун. А кризис 7 лет вуго, гьеб уже школалда жуго жиндирго игровая деятельность, игрушкаги хӀази уже гъутӀаса жуго кӀудиявун бичӀчӀи лъимералда. Гъос байбихьизе ккун уже цӀалатхун рокьи бижу осулдай цӀа. Гьеб заманалъги гьев уже жиндирго гъосда заранее лъимералда уже ургъизе ккун, гъосда уже лъала гьадин жиндица щибниги гьабун, гьагъалъе данде кинаб жаваб букӀине гьулел. 3 сон варахала жиндирго гӀамал бихьизе, уже 7 сон варах гъозда жодорго бугеб цебе ккун, гъозда ургъизе лъала щиб букӀине гьулел жиндица гьадин гьабуни, бетӀергьалда хадув хӀалтӀун гъозул. Гьединго логическое мышление развивать гьайс ккуна, гьединлъидал гьеб возрасталдаги, гьел цӀакъ саназдаги бегьула школалда инеял ккуин, дарсал гьалеял ккуин. ХӀал гьайзегӀан цо дагьаб бербалагьи, хӀеренаб батани, кинаб кризисалда вугониги, кинаб заманалда вугони, лъимер хьихьикӀ бугун. Лъимерхъе бищун цебе адаб гьай. Гъосул цохӀониги ручка босани, гъосул рокъов вугониги, хьикӀ вукӀина, бегьилищин дур рокъове вачӀун, бегьилищин дур ручка босе, бегьилищин дур тӀехь босе халайз. Гъосда жого нилъеца жалго гӀадна гьадан хӀисабалда кӀудияв вукӀин бихьизаз рикӀкӀунеб гъосда лъазе. Гьаб заманалъ гӀадатлъун бетӀерлъун мугьал лъималазухъ телефон кьезе, гъоб кьечӀо гъозул бажолайилан гӀоло, кинан гьагъаб рехун тезабизе бегьулеб? Телефонал кьун бажаруларгун бихьулухъ нилъеда гьедин къоснахъе лъимер уже телефоналда жани хӀалеб васандиз хӀалукӀин. Гъор къоснахъе ачӀунги гьединго гьезухъ гьеб лъалебги буго, хӀазиги кьолебги буго. Гьелъ гьабулеб заралги буго нилъеда, гьавулеб буго дарсазеги, гьезие цо дагьабги хайир бугеб хӀалтӀудаса гьел тӀезун, ратӀа тӀезун гьел телефон жаниги руссун, гьел играхӀал хутӀулел руго. Амма цоги рахъалъ гьо санигӀат-сагӀаталъ ругел лъималазул хӀали игра гӀемерисел рукӀуна цо. Гьел школалде рачӀун, гьез хӀараб игра цоцазда бицун, гьел цолъизарула гьелъ. Жодорго кикӀалда щвезегӀан гьал цебе тӀурайла, гьезулго щи уровнялда гъол рахарайла, кинаб балл гъозе щварайла. Гьагъаб цоцазда гьоркьолъи цӀикӀкӀин гьабизеги кумек гьабулеб буго цо рахъасан. Цоги гьединго гьел лъималазул телефонги кьечӀони, кецале ратӀа тӀезарунани, гьеб лъимер психика хвезе буго. Гъо лъимер классалда гьоркьор лъималаз гъоз цо гьоркьоса батӀаго чӀелаха, гъос изгой гӀадинал батӀа тӀезайила гъо. Дуда лъаларин, гъосул бицине цадахъ щибниги хабар букӀине гьечӀо. Гъоз жодорго витин, гъоз жуго цохӀо хутӀун, гьебги расни лъикӀ гьечӀелъидал, телефон тӀубанго нахъе боси лъимералъухъ, гъолъи лъимерги эбел вукӀани, эменго вукӀаниги дандги бан кьезе лъикӀав вуго букӀинаха. Эбелалъ инсуцаги жиндицаго рихьизора заман гьачӀун, лъимералъулго данде бани лъикӀав вукӀин. Лъимералдаги гъолги кӀиялго цо гьоркьоб рачӀарас жавабалде рачӀани. Жаваб кье гъоб лъимералъухъе, байданде жакъа дуца гьанани рокъой хӀалда. Цо дарс гьанани дица дуе кьел 30 минутица. КӀиго дарс гьанани цо сагӀатица телин. Гьединго хутӀаралъулги заман даги гӀемер гьони данде базе. Данде бан гурун гьединги нагагьлъун гьаб лъимералъ гьолей гьечӀонани, цо-цо щурулдаца масъала гъоси букӀин ккелаха тамихӀ кин вукӀаниги. ТӀоцесеб гъосда лъазабе. Жеса гьедин гьабун, жиндица цохъа толарин телефон, кӀиянухъги гъос гъоб гьолей гьечӀонани, телефон букӀани, кинаб гаджет букӀани, планшет, компьютер букӀ, анкьихъ жиндица кӀеларин духъин аншазе. Нужеца тамихӀ гьабичӀонани, гьелъул ругьун щун гъолги уна, гъозда гьоларелъиги лъалъ, гъоб унуха борчӀун, доз нужеца орги гьазичӀо, нужеца ор гъозги гьоларо. Гьединлъидал заманги чӀезегьун риччанани, сундухъ халолугила халаз рекъа рукӀина гьеб проверка, хал ккун хадуб кикӀалда гъол раккулев, щив гъоз игра хӀалевги, щиб пароль гъозул телефонда бугели лъазазе. Пароль нужеда лъалеб хӀалалъ кинабго хал кколугони лъимералъул хадуб, телефоналъул босиса зарал букӀинаронха, нахъе батӀаго тӀун телефонасдин. Гьанже ругел заманги никер бихьулев вуго кинабго. Телефон букӀани, компьютер букӀани, кинабго техникала буссинаб букӀин, кӀудияв рахъал никеда гъоб лъималазде кин хӀалтӀи щвелел лъаларо, кин гӀумру ккелел лъаларо. Гьаб бачӀиневги цебетӀей компьютералъул дайги, хадуб дайги бачӀин гъоб. Гьединлъидал гъол нахъе ккезегӀан, цадахъ цивилизация, цадахъ лъикӀел ун кколаха. Лъималаз гьереси бицин байхун букӀун, гьагъалъул нухалъ кин къотӀис лъикӀ бугеб, киналде дандчӀел? Лъималазе гьереси бицин байбихьарас нахъе, гьеб щай нужеда гьелъул чанго гьелъи букӀин багьана. ТӀоцесев кӀиявулав лъимер хӀинкъи бицин гьереси, жиндида тӀад гӀадлу-низам гьалилан эхь бицинел гъос гьереси эбелалда вукӀани, эменалда вукӀани. КӀиялеб лъимер лъицун гьереси, жаниб бугин неполноценность цӀезайиз. Масала, ва цадахъ васул кроссовка ругел жиндица хири хьикӀин, жиндир гьечӀин, яги машина бугин хьикӀ осул жиндир гьечӀин, жужахъ школ тӀинарин, бабадада тӀанил алил. Гъоб буго гъос гьадин бицун. Цоги рахъалъ бихьизайзе ккола эбел-инсуца жодоцаго гьереси бицун лъималазда цебе. Лъималазда цебе гьереси никеца бицанин, эбелалъ эмен кӀалъалевгин кийигил гьекъанин, мисалалъе, рокъойгил айил ун, уже примерал бичӀчӀула бицинев. Гьагъадин гӀисина никедаго ккани гьитӀина гӀунгутӀаца гъозул уже бачӀинело гьереси бицинев. Ну, гьереси, амма гьереси бицун ун нужеца дандчӀун цӀакъ гъолда данде жаваб кьезе гьоларо. Кьура жаваб гъозда, щизин дуц гъодин гьоралун гьекъ, щай дуц гъо бицарал. Дуц бичӀчӀизе дуе гьересиги къварун гьечӀин гьедан битӀараги, гьересиги цохӀо къвада къварун бугин, Гьедин гьедал дуца гьереси бицани, битӀараб бицани, цохӀого букӀинин гъохьидан жавабилан. Гъоб битӀараб царахъ данде никер бугеб жаваб цӀикӀкӀ рукӀин хӀинкъа бицине гъозоб гьереси. Гьедин гьедал гъоб гьереси бицинегӀан гъол ругьунщизай битӀаралдайцин. Гьеб жаваб бичӀчӀизе гъол щиз гъозоб бицарал. Гъозул гъозда суалги кьун, гъов ричӀчӀизе хӀаракат бахъани хьикӀ букӀинха. Гъолда рекъон, гьоресиялда цӀакъ вниманиеги кьечӀун, тӀад цӀакъ такрар гьайчӀун гъоб гьолугунани тол гъоз. Гьереси бицинчӀун гъоз лъимал цоц бихьулев, цогиц бихьулев букӀунехъала, хӀалихьизегицин бицинеян гъозоб. Гьедин гьедал. Кинан лъималаз инкар гьабизе нухал ратизе гьегьулеб? Бищун хьикӀ букӀун гьез гьеб къагӀидахь ва бичӀчӀилдухъ гъозда унани. ГьитӀин лъимер бугеан гьезие къокъ даги къокъго бицин ккола. КӀудиял ругезегӀан бичӀчӀилдухъ гьедин къокъ жаваб кьунани, гьединги гьел чӀолечӀунани, жидеего къваригӀар гьайзин, тен, причин жал кине рукӀанигилан толугун, пластинка тӀахьинули гӀадинан, нужеца нужерго жаваб такрар гьабе тӀатӀа. Кигъос инегони, жакъа жиндихъа бажун гьечӀин, жакъа жиндие къваригӀунги мун кумек. Жакъа гьадинан диеги бокьилани, ну, ам бажун гьечӀинха, бажунай мун киниги виччанилан. Такрар гьабун щиб-щиб къоял жиндуца гъоб кӀолугунани, гъоб лъимералда уже гъоб бичӀчӀула, уста уже заложитал дуца кьураб рагӀи, ораб жо хисуларес. Дуца гьаларищил ун, гьалал унани, гъоб гьалал орас нахъе гъов тӀад кӀасалар, уже дада кунда ругьунщарас нахъе. ЧӀежалуз. Лъималазе кьур рагӀи кквечӀо тезе бегьулищ? Лъималазе кьур рагӀи кколечӀунани, гъол лъималги ругьунщизе руго жодоцаго кьолел рагӀи кквечӀун тезе. Гъол лъималаздаги бихьизе буго, жодоца щизе рагӀи кьезе кьураб квес кколел, жодоца кӀудияв эбел-инсуца кколареб мехалъ. КӀудияв гӀурахъги гъозул букӀине гъобго унтилалин, гъозги гъодинго рагӀиги кьун, кквечӀун вукӀун, жиндирго гьолеб гьадин хӀал. Никеда ккола, мисаллъи, эбел-инсуца лъимер садикалъ вукӀани, школалъ вукӀани, жакъа хекко вачинин рокъойилан гьагъаб заманалъ жани гъовги щвечӀун, вачӀин батӀичисал вачарахъал, эбеллъ вачанерун. Гъоб лъимерал ккола гьале жинди инсуца рагӀи кьечӀилан. Инсул гъолде букӀун батизе гьел цохӀони багьана хӀалтӀулел аксан кватӀун кинищин инеккун. Хадуб лъимерал кодахъе биччан, лъимерги кватӀун рокъой ячӀани, никеда гъоб гъосул багьана никергогӀан къваригӀел бугел кколароха. Гьединлъидал лъимералъе никер къварун гӀадин гъосие гъосул багьанаги ун гъодиянго къваригӀел буги. Гъол никец рагӀи кьолел, рагӀи кколел гьечӀунани, гъосги гъодинго кквезе гьечӀо. Кьезе, мисалалъе, кьолел рагӀи босиги ккола бажарун, лъимадухъ тӀубазейз кӀола. ТӀубазейз бажунай рагӀи лъимадухъ кигӀан бокьаниги гъосухъ бажун гьечӀунани, гъоб буго лъимер никецаго гьереси бицин кквечӀун тӀанзи ругьунщизарулеб жо. Яцалъухъ, мисалалъе, игрушка бахъуген, жиндица рагӀи кьолугин бахъилан гъос олугунани, ну, лъималар ам рагъдечӀун, расандечӀун рукӀунищха гъос гъоб бахъучӀун гъотӀе тӀаде кӀварги гьун, жиндир кьол рагӀи хвечӀун гъодин гьазе гьуларо. Босе лъимадухъги кье кӀудицаги рагӀи тӀубазабизе кӀолеб. Никедаго гьагъалъул жаваб точно тӀугьазулин жакъалан. И кьурани кӀварагӀан гьагъа тӀугьазе жигарги бахъ. Лъимералъеги цӀакъ кӀудияб кумек вукӀинан, никеца гьедин гьабулеб бугонани, никго ругьунщун вугонани, гӀаданз гьоркьор рукӀа рахъаниги гъози бигьасизе йиго. Нилъеца лъималазда малъула цо жо, гъол данде чӀун гъоб гьабиларилан. Кинан гъоб гьабизе гъоб тӀамизе бегьу лъимерал? Цин никец никего кӀисго суал къваригӀун бугищ нике гьаб цӀакъ гьагъадин гъоб лъимер гьабизе? КӀияле гьаб сагӀат, гьаб гьаралда жани нике гьаб гьайзе кколищ, никеца гьаб гьайзе къваригӀун бугищила? Гьединго гьайзе чиясда гьабизе тӀанзе бегьула чанго батӀи къайда. ТӀоцебе бегьула хӀалун чиясда гьайзе. КӀияле бегьула цохӀони жо кьелин дица дуй, дуца гьонанилан. Лъабали рокьи бижизан. Гьединлъидал кинал тӀоце хӀинкъизе гьун, гьунани, гьагъахьул дада ккун бачӀине гьес ккола гъоб рокьи бижизелда. Гьедин гуронани, гьаб рокьи бижизечӀони, нужер кидаго хӀинкъуда вукӀина гьав. Кинаб гьоркьоса бищилел, кинаб нужеда данде кколила, щиб-щиб чияс гьатӀа гьун бищизеги бегьула. Рокьидалъун гьолегун гьеб цӀикӀкӀараб хӀасилги кьолеб букӀинаха лъимадуги эбел-инсуеги. ГьабсагӀат нилъер гӀадалъун нилъер лъугьун буго лъимадулили переходный возраст бугила, гӀамал-хасият хисун бугила, истакӀа лъазе гьулаял, жуго тес ккола гъодинаб переходный гъоб гӀоло бахъа лъимер рокъоб бугони, гъолдехун нух кин набатиз ккол? Переходный возрастги бугеахъал гьеб захӀмат заманун, никеда гьеб кризисал переходный возраст ричӀес ккол гьеб букӀине заманалъ, цо заманалда жен гъоб кколелъ. Гъоб букӀинев сагӀали, бищун гӀемер кӀиго букӀинел, моцӀ цо кӀинел, лъимералда баларого. Никец гьеб заманалда жани гьеб щиван гьесдехун бугеб гьесул бер балагьилин халаянани, гьесдехун кӀварахӀал сабруги гьунани, гьесдехун переходный возраст бугилан гьеб данде гаргадичӀун, гьесул гаргадан гьесда бичӀчӀизан берцинан хьикӀ букӀина. КигӀан лъимерги эбелги бел балагьи букӀун эмен вукӀаниги, гьел даб гӀадани, къацанданиги, гьезул цоцаз цо хадуб кӀасали-кӀасали берцин вугони, берцин кӀасан кквезелугун хьикӀ вугун. Гьев лъимералда жуго вокьулукӀинхьи бихьизайскул кидаго. Гьесда кӀварагӀан къвалги рай киян кӀудиявгониги. Гьесул никер жиндиего вукӀин батӀаго кӀингун тежа жуго батӀаго кӀин гъосул. Буго гъодин гӀамал, гъозул заман асан гъоз оле жо никеца бичӀчӀизе хӀаракат ахъин ккол, гъозда ккола никед гъол ричӀчӀулайилан. Никерго букӀуна жани гъозул уже батӀие жудурго пикру букӀун, гъози рокъор ругел, гъози къваран букӀун школда русинзул, гъоз жудоцанго олебщина, гьабулебщина, гъози гъохьул букӀуна ургъел никер рокъогиас. Гьеб заман жани гьел цӀакъго данде хучичӀун, цӀакъго данде гаргачӀун, ахӀтӀечӀун, гӀадлу гьачӀун лъимал тезе бегьиларо, амма гьединан цо дагьаб буго заман сабруги гьун бачун анан гьин берцинан ун гъеб. Никер гьелда бараб буго гьезул кӀудияв рахъги, гьитӀина заман, гьитӀин къос нахъе. Никеца гьачӀун хутӀара, кӀечӀун хутӀара рокьи бугун гьеб кинабго тӀабусун бачӀун кӀудияв рахъ. Гьеб лъимада бичӀчӀун букӀине гьел гьоб, но никер подсознательный олугъва кинабго букӀун гьоб. Сохранить дун лъура жо гӀадинан букӀун гьедин кида гьоб заман-заманасан ца гъозда гьаб щибде гьадин бугилан бичӀчӀулар, амма гъухьул багьана букӀинел доба гьитӀинахъго буги. Эбелалъ лъимада рокьи кьечӀеб лъималин ккунин, наоборот, киналго лъал чӀвадарухъаги, киналго преступникалги. Эбелалъ вас вукӀуна васалзаги, васазе рокьи кьечӀеб васал ккун чагӀи рагъан. Эх, эбелалъе лъимералъе рокьи кьун, гьелда щибниги бер балагьизе гьолар. КӀвара сабруги гьун, рокьи кьун, гьезде данде кӀвара хӀал рокьи кьезе кумек гьаб. Дур пикруялда лъималазе психолог къваригӀунищ вообще? Лъималазе психолог къваригӀуна, къваригӀинчӀун рукӀунарищ руго чанги, мисал, школда ккугьуни лъималазе къваригӀун кумек гьазе букӀуни. Ну, рукӀун лъимал, амма лъимал психологаца кумек гьавулари. УнтичӀи лъимер вачӀун психолог. Унтар лъимераса психологас дару гьумажунар. Унтар лъимер цохӀони гӀунгутӀи психический бугони, кинаб бугони, гьел ин ккола психотерапевтасухъе. Рагъдел бугони, ахӀтӀоли, схемули, то есть щиб багьана, берцин гӀумру гьав вачӀине лъимадул бугони, гьелеб суалалре жаваб кьол чи вуго психолог школалда. Рокъохъа цо лъикӀ обстановка гьечӀони, гьаб лъимада отражаться гьабулищ гьаб? Гьабул, эбел, эмен рази рокъор руги, счастливый никец улин рузкъан. ГьечӀонани гъоб лъимерал гъоб бихьизечӀо кин рукӀин кколел. Гъоб лъимералъул бищунго «Моя семья» оло, сурат бахъизе кӀве нужер гъудасан бичӀчӀула, щизе гъоб лъимер щи нужер гӀунгутӀи рокъо вугел. ЧӀегӀер суратал бецӀ карандашал росулегуни, цохӀониги бегьерал, килъал, рас хучарал, бегьерал чӀвар кьазар рахъулегуни, гьагъалдасан це бичӀчӀизе нужерго рокъо гьунгутӀи йокӀи. Бищун це рукъ ахъул цо-цо чагӀац лъималаз. Гъобги буго рокъо гьунгутӀи ругехъал. Рокъо буги гьунгутӀи лъималда рачӀун, лъималда хӀалихьичӀун букӀунар. Кин гьунгутӀи рокъо букӀуни, гьаб гьунгутӀиялда рекъон лъимерги. Гъобу никеда мочалка гӀадин жо. Никеца кинан лъимер, никер рокъо кинан вугониги, лъимерги лагъадинан букӀун. Гьединлъидал эбел-эмен рохалида разиго ругони гурони, лъимералда лъаларо рохалида разиго гӀумру гьайзе. Эбел-инсуе лъимералъ кӀудиявнигицин, мисалалъе, босун кьунанина. Щиб букӀаниги, инсу элихье къваригӀун бугин гьалин дуе биччанте блендер гьанчи модна гьагъадин кӀвен. Гьанчи жиндица нужего гьеб телун эбел олегун гьаб режид лъимадул букӀине вуго, жуго кигӀан жиндиего тани гъоб эбел рази гьайз кӀвечӀил оражал санце дов эбелаца хьикӀ букӀине гӀумру хӀаракат бахъизе гьечӀо. Гьединлъидал эбел разиего, эмен разиего рокъор ругонани, лъималазда бихьул киналго рукӀин кколел, лъималазги гъодинго рукӀин хӀаракат бахъун. Пашманго, ахӀдон, къварилъутун киналго ругонани, ццидала ккуна, хъачӀа ккуна. Гьединлъидал лъималазда бихьизазе цоцазда гьоркьор лъимералъе раз жиндица гьале лъимералъе биччанила жакъа развивающий мультиказухъ халун вукӀанун, гьагъаб сагъаб лъимералъе эбел-инсуда аскӀов гӀодоги йукӀун телевизор халайс хьикӀугинев. Никеда, ну, нихье цӀикӀкӀин йукӀин. Гъохьги лъимер элъе аскӀоб бегун, уста жиндида гъол хвай, нике бищунго. Хинлъи сази. Гьеб буго гьеб. Рокъор рачӀун цо-цо эбелал рукӀуна. Къо бакъинин хӀалтӀудаги рукӀун, гьаб ячӀараб минтица. Гьаб лъимуда кӀезал рокьи къо бакъинин рокъое эбелалъ цӀикӀкӀун. Гьединлъидал никеда гъоб лъимералъе цо дагьа кинаб хьикӀаб букӀинил, рокъор рего рахъун ругищ, яги тире сверун батӀаго ругищилан никедасанго бербаланабиха. Ахиралде дуца эбел-инсуде щиб гьарин ккозе? Лъималазе хун гьарила сабру эбелазе. Гьел кидаго никер рокьулел рукӀиги никер букӀин кколаха гӀурхъиги. Гьединлъидал щиб-кигӀан цебе бахъаниги, кигӀан гьечӀун гъира-шакъалда ругониги, лъимер бокьизе кколищ. Рехун тунгутӀи, нике гурун лъимералъул, никедаса къваригӀун чи лъимералъул гьечӀо. Гьединлъидал эбелалъ жиндирго лъимералъ рахъ кквезе, лъимералъ лъазе вукӀин. Лъимер жибго эбелалда инсуда аскӀо кумек гъоз гьолеб жо рехун тунгутӀи. Лъималазда рукӀа рахъинги сверухъ бугеб дуниялги тӀоцебе лъала ясли-ахалдасан. Гьениб бихьаралдасан ва малъаралдасан гьез хадубккунги кутакалда пайда босула. ГӀадамаздехун берцинаб бербалагьиги бижизабула тӀоцебе ясли-ахалдасан. ТӀоцебе садикалде бачӀун лъимадул щиб лъан букӀин ккола? ТӀоцебе садикалде бачӀунел лъимералда лъазе ккола бищун цебе жидер, жалго жидетӀаго чӀун, кваназе ругьун гьаризе ккола лъимал. Гьединго жидерго ретӀел батӀа гьабизе лъазе ккола лъималазда. Гьединго нижеца лъимал ругьун гьарула, гӀемер эбел-инсуца рачӀуна лъимал ругьун гьаричӀогун. Бищун захӀматаб букӀуна, бищун цебе битӀинаб группаялде бачӀунеб лъимер, кутака захӀматаб лъимер букӀуна. Щай абуни, доб эбел-инсул рокъоги, гьаниб садикалда рокъоги, гъузи батӀи-батӀи букӀинарищха, гъуза непонятное бихьичӀи, кинас киса киг щибниги бихьичӀо, цинги гъул гӀодизе, цингиги эбелалда хаду гӀодизе, цингиги нижеда ругьун лъуларгун рукӀуна. Гьединлъидал нижеца бищун цебе лъимер беэдула, нижго рокьизарула, садикалъулгун хурхен гьабула, гъозда цер берцин игрушкаби рихьизарун, гьединго лъималазда гьоркьор рачун, рачун, гъол цогида группаязде рачун, гъол рихьизун, гьагъадин бегьулха нижеца жиб-жиб лъимер тӀоцебе садикалде бачӀараб мехалъ. Амма лъимерал, эбелалъ, гьабсагӀатал жан дида кколел ракӀалда буго, гьаб молодой, цинги гӀолохъана гьал эбел-инсуца лъимер цебе нижеца гӀадинан ругьун гьарули гьечӀо. Щайил абуни буго, гьанжеса къагӀидал кинабни бигьалъиги руго молодой родительзазе. Амма гъоб гьагъал кигӀан бигьалъай рукӀананиги, гъоб цебе гӀадин лъималазе дида кколха воспитание щолей гьечӀин рокъол лъималазулел. Цебе умумуца нилъер лъимал жалго ругьун гьарулаан кваназе, жудоего къваригӀараб жо гъол лъималаца жудоцаго босулаан, жудоцаго гьолаан, кинабниги самостоятельно рукӀан цере рукӀарал лъимал. Мисаллъи росани, дирго лъимал дица воспитать гьавураб къагӀидалъха, нижги эбел-инсуца гъудин воспитать гьавун рукӀана. БачӀун гьаниб лъимер, балукъ кодоб кквезе лъалари, карщ чӀикӀизе лъалари, даже лъим самостоятельно жодоцаго гьекъезе лъалари, гъодинал лъимал рачӀараб мехалъ кутакалда захӀмалъула воспитательзазе. Нижеца киналниги тӀаде лъун, гьеб гьитӀинаб группаласанго байбихьула бищун цебе лъимер кваназе ругьун гьаризе, ложка кквезе ругьун гьаризе байбихьула. Хадуб горшокалда рукӀине. ГьебгӀан захӀматаб жо родительзазе гьечӀо, гъозда родительзазда ракӀалде кколеб буго, садикалдайин тезаяз кколел гьал памперсал, кколариха садикалда гъол тезаязе. Гъол рес къотӀарахъал родительзац рачӀун гъолги толаро, цингиги гъол бигьалъи родительзазеги буго, ани садикалдаги буго бигьалъи гъолъи, букӀаниго гъол лъимер горшокалда букӀине ругьун гьаризе ккола рокъосанго. Гьадаб буго бищун кутакаб захӀматаб иш гьаниб, щайил уни гъоб лъимер самостоятельно горшокалда букӀун ругьун гьабун битӀизе ккола ва ложка кодоб кквезе ругьун гьавизе ккола цин садикалде кьелалде эбел-инсуца. Гьедин кколаха дида ракӀалде. Нужеца тӀоцебе садикалде бачӀа лъимер, цо садикалде хеккун нахъе рачӀун эбел-инсуца. Гъоб ругьунлъизегӀанха. Гьагъаб гъодинан гьо, хадуб гъол лъимал вообще садикалде инан жал гӀунчӀуларищ? Гьеб ругьунлъизе гьеб букӀине кколеб жо. Щайил унани, доб тӀоцебе бачӀараб лъимада, гьаб бакӀалда садикалда ругел нижги, гьалги гъози батӀи, вообще-го батӀи атмосфера рукӀинарищха? Гъолъ цо лъимада ракӀалде ккезе бегьула, гьале жи бабаца гьанир рехун тан, баба ячӀинаро хадуйил ун, гьагъадина жо гъоб килайищ гъоб тӀоцебе лъимер гьанир школе бачӀараб, гъодинан ракӀалде ккезе бегьула доб лъимада. Гьелъ гъоб лъимер цо 10-12-лда нижеца рокъой бачил ола, бачиниги ккола гъоб, щайгурин баба ячӀин йикӀин гъозда лъазезе, первый младший группалда гурун гъоб букӀунаро. Цо кӀиго-лъабго къолъ, ункъо-щуго къолъ, хадуб гъоб лъимер ругьунлъун уна нижеда гьоркьоги, дол лъимазда гьоркьоги щибго гьечӀого релълъа рохун, гьагъадин рукӀуна. Цо-цо эбел-инсуда кколиятил гъол гӀодили ругеяхъалда ккола гъозда, дидаги кколев вукӀуматил, нужедаги кколев вукӀуматил, гъол кидаго гӀодил ругилан, амма гъол гӀодулариха, эбел-эмен цебеса ара-парайил гъол руссуна нижедехун. Гъоб гьагъадинан рачунаха гъол цо кӀиго-лъабго къолъ, цо анкьалъ рачариги рукӀун ругьунлъизегӀан. Адаптационный момент лъугӀизегӀан рачине ккола гъол лъимал, гъозул психика хола гъоб, щайил уни гъол рокъо эбел-инсуде ругьун гъол лъимал ани рачӀараб мехалъ гъол нервный лъугьине гьула. Гъол цингиги гъози гъоб лъикӀаб букӀине лъугьун, гъол гьагъадинан рачунха, ритӀулха, гъоб гӀемер заман букӀунаро, гьедин рачине кколха гъол нахъе. Нужер гьаб садик щиб направлениялда хӀалтӀилеб? Физкультурно-оздоровительное направление. Нужеца щиб гьеб физкультурно-оздоровительное направлениеги щиб лъимаз гьабизе тӀамун? Нижеца тӀоцебе иргалда лъималазул, гъозул хала гьабулха, кинал гъол гъози данде кколеб гӀадинха, хӀалтӀиха, щихъ вукӀине, сикъин хӀалтӀи вукӀине, бищун цебе игрушка ракӀаризе тӀамула, жодорго гъол игрушка гъол хӀалаго гъоз жодоца дугьа рехун вукӀун, гьанир рехун вукӀун, рекерел дубосе айл ол, гьабосе айл ол, берцинго гъол уна гъоб, гъозул хадба вукӀинайищха гъози гъоб развивать гьайз. Гьединго гъол лъималазе кьола нижеца батӀи-батӀи темаялдаса гьесие хурхун, посудалсан хурхун, цингиги цо гьоболлъухъ инин, цо играй рукӀунарищха лъимазул, гьоли, ясикӀегун, гьоли, гьедин играй жал, гъудин жол хӀази тӀолцин гъо, щайгун гъузул движение букӀинелъунха, движение букӀинелъун. Цинги гьединго хал гьолха, жодорго кино жолда хадур. Нужер гьа КъватӀибихьул кӀудияб двор руго. Нужер хвел рачунарищ лъимал? Гьа, гьеб двор кутакалда нижее двор лъималзеги йокьула, гьеб двор нижегоги йокьула, щайилан гьеб лъималзе бокьахъин хӀази бокьара буго гьениб дворалда, вала рачунха къватӀиги рачун, цӀакъ рокьула кинабниги гьенисе гӀедил хӀачӀи бар цохӀо нихутӀичӀо. ЦӀакъ бокьула гьеб дворалда лъималазе рукӀине, гьениб играйги гьола нижеца, гьениб соревнованиялги гьола нижеца, кинабниги гьола нижеца гьениб. Гьаниб садикалда гӀемер лъимал рукӀуна кьижизе бокьуларе къад. Нужеца гьол кинаб мацӀги бицун кьижизе абула? РукӀуна лъимал кьижизе бокьуларе. Бицунха гъозиеги гъо мацӀ, кьижар мехалъ щай кьижизе кколеяли, цинги нилъер гьаб гьитӀине бетӀер гӀемер свакан букӀуна расандулагун, цинги тӀаде рахъа-рахъал цӀитӀасанги бетӀер хӀалтӀизе кколагури нилъер. Гьале гьагъадина мацӀал рицуна, цинги гъол кьижизе гьайс кканани, гьале гьагъадина берци-берцин мацӀалги рицун, даже маргьайци рицун гъоб кьижилалде цебе бицараб маргьу букӀун гъозие кутакалда берцина маргьу, цинги ол балай нилъеца жакъа бицараб маргьу, макьилъ бихьула нужеда, бихьулищ лехьизе кьижай цо, лора гьадин къанщула, бихьулев вугищ гьадин къанщула гъол, гъол цо кьижар хвелагун къанщучӀо, гьан бихьулев вугищ гьан нилъеца бихьараб макьуил он гьагъадин жал рицарахъала, гъол гьитӀинал лъимазда гъоб кинабниги жо уйлаги ккун, гъоз гъоб байбихьулха цинги берцинго, спокойный къагӀидалъ гьагъадинан берцинан бицунаго, мацӀго берцунаго гьагъадинан гъози цо кьижил гӀадина хабар рицунаго, цо кьижил берцинан стишок бицунаго, цо спокойный къагӀидалъ жалго кьижун унаго. Гьедин цо лъимер кьижизе бакӀинайилан ахӀтӀолел лъимерги букӀунаро, гъол уже ругьунлъун рукӀуна, гъов жодор-жодор заманалда жодор-жодор кьижизе кколел кьижизе, рахъин кколел рахъине, гьедин кваназе кколел кваназе, ругьун гьун рукӀуна гъол нижеца. Гьеб кванилги абун дуца гьабсагӀат цо-цо лъимал чӀола кваналиялъун. Гъоб эбел-инсуца тӀаде хӀал гъол кваначӀунил бугӀизе тун гьаб бегьулищ лъималазда хӀал гьабун? Ну, бугӀизе бегьилищха нилъеца лъимада, щайгурин гъоз гъоб жодойго ракъараб мехалъ лъимаца жодойго данде кколел гӀанси жо квинчӀун букӀунароани. Ккуна, кванала, цингиги тӀаде гьусун, рокъо эбел-инсуцаги тӀамизе гьула тӀаде гьусун, гьаб цо квин, доб цо квин, доб квинлиги он дол лъимал. Щай абуни, гъол лъимал жодойго гӀурра жо гъоз ккун букӀуна, квинчӀун гъо букӀунаро. Гьаниб нижецаги бакъар лъимер цохӀониги толаро. Нага жододо лъали гьечӀони, кваназе жододо кӀоли гьечӀонани, жив-жив воспитателалъги, нянькалъги кумек гьабула гьагъазе кваназе. Амма хӀал гъо нижеца лъимер кваназе гьазе, гъоси бокьулар жо квиназе тӀамулархо гъол, щайилан гъозда бищунце нижеца гьаниб садикалда жиб-жиб къол, жиб-жиб группаялдеги рикӀкӀун гьикъула, жакъа нужер кинаб квен бокьилилан. Гьеб жо нижер киданиги гьикъулеб жо буго. Жиб-жиб группаялъ батӀи-батӀи абунини, гьаб общий цадахъги йосун гӀемерисезе бокьара нижеца гъоб гьол, даже нижер букӀуна гьитӀиназеги, кӀудиязеги батӀа-батӀаго гьор гьадаб квеха гъози жодой гьаб бокьил гъоз ониха, нижер цо квен гурони общий гьачӀуни, гьайз кколи гьечӀониги, нижеца лъималазе бокьараб квен киданги гьачӀун толаро. Гъози цӀакъ бокьула гьаб. Рокъой щварахъ эбел-инсуца абулаха жодор лъималдила, жодоца киян лъикӀаб квен гьунаниги, садикалъул гӀадин гьечӀилан кваначӀун рукӀунайилан. До того гьедигӀан лъикӀаб тӀагӀем бугеб садикалъул квен бокьула лъималазе. Нужер гьаниб садикалда щиб рукӀа-рахъин букӀун лъималаца радал гьанир рачӀараб мехалъ сунтӀасан байбихьула? Нижер радал лъимер гьанир бачӀарас нахъеса байбихьулаха кинаниги, нижеца рокъосан цӀехолаха кинан кьижара, щиб букӀара, кин рукӀара нужилан, байбихьула. Лъималазда бицинехъе, гъол лъималазе цӀакъ бокьула жодорго рокъоб букӀарабщина жодоца гьорщина жо бицинеги, цингиги жодорго рас гьаниле кий ун рукӀар, гьоболлъухъ ун рукӀаниги, цингиги тӀаде рачӀаразул рукӀаниги бицине бокьула цинги гъоз лъималазе. Гъодинан цӀех-рехолха, эл тӀаса хадуб байбихьула нижеца физкультура гьайз лъималазе. Гъол лъимал рачӀун рахъинегӀан доб физкультуралъул моментал нижеца гьайз бегьулар киназего, рада-радал физкультура гьайз ккола лъималазе. Гъол лъимал рачӀун рахъинегӀан гьагъаб гьаб, нижерго беседа рукӀун гъолгун гьоли, цинги унха залалдеги рачун, лъимералъе жиб-жиб къоялъ физкультура гьайзе ккола обязательно. Физкультура гьони, гъол цо даб бодрыйги, настроениялдаги цӀа берцинго рукӀун гъол, хадуб байбихьулха нижеца кваназе лъимал гьайзе, кванан рахъараб мехалъ лъимал жодор-жодор къваригӀел тӀугьазеги рачӀуна нижеца. Цингиги дова жиб-жиб лъимал, жиб-жиб къоялъ жодор-жодор лъималазда лъан букӀуна, жалго дежур старший группазда гурун гъоб гьола, средний, старший группа, даже второй младший группаздагицин уже бакӀарула, кумек гьавулиха, гъоз щихъ гьетӀиг цоца гьайли, ну, давай ругьун гьез кколелъулха гъо бакӀаризе, дежурствое рукӀун лъималазул. Рохо цо холо гьоликӀун гъоз дежурствое. Ха, ла гъадинанги гьунил тӀасхъадур занятие байбихьулха нижеца гьайзе, цинги занятиял гьун рахъарахъал гьединго цо прогулкалъ къватӀир рачуна, гьенираз хасалуги нижер прогулка обязательно рукӀине кколел жалго, цо дагьаб мехалъни къватӀир лъимер рачине ккола гъоб занятиязда гьоркьоги. Занятиязда гьоркьоги цинги физминуткаги, гьал гьудулги гьун лъималазда занятие рекӀинезе гьуларо. Гъол гьитӀин чагӀазда гъоб хекко рекӀуна, гьедин игровой формалда гьолха занятиялги нижеца. Цо-цо лъимал рукӀун, жодоял гьен занятиялда нахъе бокьун, жодой хӀазе йокьун бугел, расандизе йокьун бугел, он рукӀунаш гъол лъимал чӀун, жиндица эб бахъиларил, гьеб къунцӀиларил, гъодин лъимал кинал руссинаро? Гьединал лъимал гьалеха, гьани жани дун хӀалтӀилигис нахъе бокьиларил орлъимер цони ккечӀха, действительно битӀарха. Гьадал лъималазе бокьул, бищун бокьул гъоб занятие гъози, сурат лахъизе бокьул гъози, къинцӀезе бокьул гъози, гъодин гъози бокьули занятие, жиб-жиб занятие байбихьулехъала, гъоб занятиялда гьоркьоги букӀине гьол нижер гъоб, гъол цо дагьани гъозда гъоб чӀалгӀун йугин, гъози бокьули сурат ахъизе чазе гьол гъоб буго гьалагъадина, методикалда хӀалтӀилул чӀалгӀине гьечӀоха, биччан букӀине математикалъул занятие, развитие речи занятие, например, развитие речи нилъеца бицун йугони посудалъул, бицун йугони лъималазе, гьадаб гьоркьо, гьадаб физминуткалде кьун тӀанчалгун, гьадаб посудалда гьоркье уни набли кукӀа, ложка, щив вукӀаниги гъоз сурат ахъизе тӀол момент гъози, щайгун гъозда чӀалгӀунгутӀизе. Гъодин занятие гьун, гьел лъималазда занятие кидани чӀалгӀунарха. Гьеб жо гьаниб бугеб жо гуро. Гьанже нилъер бугоха праздник День защиты детей. Дуца умумузеги лъималазеги щиб гьарищ? День защиты детей, гьеб буго дида кколаха, гьеб День защиты детей кутакалда бищун лъикӀаб праздник бугин. Нижго гьитӀинаб мехалъ детство, гьеб детство гӀемерисеб ракӀалде щола гьабсагӀаталъ жани дидаги. Бищун лъикӀаб заман букӀана детство. Гъоб щибниги ургъел гьечӀеб, щибниги гьезулъул пикру гьолари. Гьедин заман бугехъала, дие бокьун бугоха гьел лъималазул улбуги, цингиги гьеб лъималазе бабушка, дедушкацаги, жалго гьелда лъималазул ракӀалда букӀине кколеб куц гьагъазул воспитание кьезе гьагъал лъималазеха, гьагъазда цо квеш букӀинарищина, жо айчӀогоха, берцина гӀадлуялда, берцина релъа-рохиялда гьел рачин рокьил дие родительзаз. Риччан дие гьедин родительзе гьал лъималазда нахъа рукӀине, гьел лъималазе бокьил дир роцӀараб зобги, гвангъараб бакъги, рагӀугеги нилъер лъималазда рагъул кьогӀлъи, хъуй, релъи хъуй гурогун рагӀизе хъван батугеги нилъер лъималазда. Гьединан гьеб лъимералъе ракӀалда нилъеда халайха, нилъ киданиги дуниялалъул рокъо чӀаго рукӀунарелъулха, хадуси нилъер гьабсагӀат бачӀун йугони бабушкаца, дедушкаца внуказе биччан те жодор детство ракӀалде щвезабили хӀалалъ, гьел лъималазе букӀине кколеб берцинлъиялда гьел лъимал рачине, гьел бабушка-дедушказеги сахлъи гьарула, гьединго гьезда нахъа рукӀине, къурщица тӀанчӀи кинигин, жодор кваркьалалда гъоркьеги рачун гьел лъималазе гӀадлу гьабизе ккани гӀадлу гьайзе, рохелги кинабниги бикьизе гьезул эбел-эмен чӀаго хутӀаги. Гьел тӀаса лъукӀаб жо дида лъалароха лъималазе щиб гьарилин. Инсанасул щулияб сахлъи букӀине ккани, тӀадчӀей гьабизе ккола гьитӀинаб къоялдаса бахъарабго. Нилъер районалда цӀакъ кӀвар кьола лъималазда гьоркьоб спорт тӀибитӀизабиялде ва лъимал битӀараб нухде ккезариялде. Гьединлъидал районалда хӀалтӀулеб буго лъималазулгун гӀолилазул спортивияб школа. Нижер гьаниб буго микьго секция буго нижер гьаниб. Вольная борьба, волейбол, дзюдо, боевое самбо, акробатика, настольный теннис, футбол. Цинги тӀаде гьелтӀе тренажерный залги вуха. Бищунго цебе лъимер спортал кьезе бокьанси, кин спорталсан байхьан лъикӀ буго? Сундуй гъосул гъира вугилан халайс ккела родительзаца. Гьеб гъира бугунани кьезе, борьбалде кьезе гьоло, цинги дзюдолде кьезе гьоло, ну, акробатика. Гъолдасан байбихьун бачӀинигунани, цо дагьа лъикӀун ха, рокъосанго цо дагьа тӀадчӀей гьолигунани, гьитӀинго бегьул кьезе чиха. С первого класса кьуниги щибниги ани къварилъи гьечӀо, щайгурелъул специалистал руго ани, гъоз гъозтӀи нагрузка ккезеги чаларо. Берцинго рачун гъоз гъол. Акробатика лъималазулъ щиб бачӀинел? Лъималазулъ бачӀинел гибкость. РачӀун ва сагӀатал телефон кӀвекӀулел гьечӀун къо, рачӀун ани тренировказегун, акробатика логониги. Гибкость, шпагатал гьазе, мостикал гьазе, гьезие гьеб гӀумрулъего къваригӀун лъикӀ жо гьезие гьеб. Рекерахъ диликӀун дугӀнул чӀезеги, жо гьазеги, тӀубар сагӀат уни энергия, гъози полезный жо кӀинарищха гьеб. Хадуб вачӀун дальнейшемги гъоб баргъуасан, акробатикалсан борьбалда вачӀуниго, дзюдолда вачӀунигониги, уже хӀадурар лъикӀа гьаб жо вукӀун хосол. Растяжкаги, физикаги кинаб жо. Нилъер гьанир ругел лъималазе бищунго кина спорт рекӀее, кина секциял цӀикӀкӀун вачӀунеб? Ну, гьабсал гьединан цӀикӀкӀун вачӀунеб, гьабсал борьбалдаги руго, гьезан волейболда руго, дзюдолда руго, гьабсал лъикӀун набор, цинги боевой самбалда руго. Ну, дица эларо гьаб вид спорталда дагь ругилан, щайгурелъул букӀаралса гьезан цӀикӀкӀун гурони лъимал дагьлъичӀо. Щайгурелъул нилъер ахиризаман лъабгун къосонал жаниб ккарал результаталги рихьун, стимулги вихьун. Гьелцинги гъолда хурхун цӀикӀкӀун гурун гъолда лъичӀо гьечӀеха. Гьан рачӀун лъимал жодорго бокьунищ рачӀун, эбел-инсуц рачун рачӀун лъимал рукӀунищ нужер гьаниб? Ну, эбел-инсуца гӀисинал рачӀун рачуна. РачӀун цадахъ хадуб тӀачӀун рачӀуна, жалго рачӀун руго, гьанже гъов вугищин лъимерлъул эбел-эменгун цадахъ, ани цохӀо Хунзахъ гуро гъоб буги. Гъоб буго жиб-жиб росалъ, нилъер Харахьи, Гьамущи, гъувасан бахъараб бачӀиниго гъоб гьечӀи, ГьоцӀалъ гъоб участокалда гъоркьехун, уздал росулъ. Гьани тӀаса жиб-жиб спортзалда гъол вугищин чи эбел-инсуца рачун рачӀинатлъарха. Ну, тренировка ругилан рагӀарахъал, желание буги чи жуг вачӀинарищха. Нилъеда лъала гьаниб нилъер районалда цӀакъ кӀвар кьолего спорт цебетӀезабизе букӀин. Гьанир рара объектаз гьагъаз результат хӀасилал кьолел ругищ нилъер районалда спорт цебетӀезабизе букӀин? Ну, футбольный объектал рана тӀаде, спортзал гӀемер гьаб жо букӀинчӀо, спортзал, футбольный полел, на самом деле, бана нилъер гьанир чи микьиниги бакӀалда. КӀуди стандартный футбольный полел руго гӀолохъазе, на самом деле, гӀаси гьаб жо буго, дида лъала гьанир Хунзахъгицин, анцӀикӀи тӀугьазангицин рукӀун гьанир хӀалил чагӀиги, гъодинго жиб-жиб росулъ руго гъоло жеха. Ну, къватӀи цо кӀалда рукӀ ракӀарун, цигарта хӀул семечко чӀучӀуни гъой рукӀинегӀан. Гъоб футбольный полеласан гъолдасан бугеб результат, ну, цӀикӀкӀун букӀинарищ гъолъул. Мунги вуго мун спорталда вукӀар чи, дур ракӀ гурхӀелищ гьаб спорталда гьадинан заниматься гьабун? ГурхӀичӀо битӀарицани. Щилан гурхӀеле. Спорталда вукӀуна, ле дида гӀемер ракӀал бихьана, гӀемер гьудул-гьалмагъзай руго гӀемер. Гьеб спорталъ щибниги, сундуниги дие я мешать гьайчӀо гьеб жолъул, лъикӀа гурун дида бакӀал батичӀо щибниги. Нилъер гӀадамазул рукӀуна къосараб пикру, гьеб спорталъе къаркъала загӀиплъизулел, гъол эбел-эмен хӀинкъуна унлъиял спортал кьезе. Рост чӀезулел, отставание букӀунан, гьагъадин жо букӀунищ? БукӀин рес бугищ? БукӀунаро щибниги. Нагрузка кколилан, нагрузка рекъезабула. Гьениб кутакаб нагрузка кьун гьеб къаркъала чӀван цониги спортсмен дида лъаларо гьечӀи, гьединан унтун хутӀара. Я рост чӀезабулилан, гьалихъа дир дун, гьале гьитӀин къос нахъе заниматься гьулихъа дун, гьале дица гьалахъ вукӀан гъолихъ Хайбулай МухӀаммад, мастер спорта вахъана. Гьесулги чӀечӀо рост гьечӀи, цоги-цогидаги росихъ бокьара, гьеб родительзазул гӀантаб мнение буго гьеб гьечӀеха. Волейболда витӀанис рост гьачӀунел, борьбалда витӀан рост чӀолел оржо, гьеб жо букӀун жо гуро гьеб. Гьеб нилъер генетически гьаб жо буго гьеб гьечӀеха. Гьеб рост чӀезабулилан, гьеб вид спортал ритӀичӀун толел родительзе дида ричӀуларо гьел гьечӀеха. На самом дица айла, наоборот, спортал витӀани лъимер, наоборот, развиваться гьол, гьев крепкий лъугьуна, гьесул характерги, кинабго жо развиваться гьол гьеб спорталда. Цадахъ жалго родительзаго рачӀун бугунани, гьеб жеги лъикӀ лъугьун гьечӀеха. Руго гьаниб чанго нижер лъимал руго. Родительза хадур рахъуна, щиван хӀалтӀулевги, кинавги, кинабго жо халагьула гьечӀеха, гъодин лъинзул, наоборот, цо дагь толчокги вукӀун цӀикӀкӀун гьаб жо гьоли. Цо дие бокьила, наоборот, лъимал гьанир рачӀинеги, цадахъ родительзеги раккулани гъоза хадубу. Гьабсаб бугеб результаталса гӀан цӀикӀкӀун гьеб результатги. Рокъосанца эбел-инсуца поддержка кьезе ккола, наоборот, вачӀуни тренировкас рокъой, айзе ккола инсуцагун, эбеллъугуни. Щиван хӀалтӀара, кин хӀалтӀара. Сачковать иш гьора. Гьагъадинан гъусаса требовать гьолигу, нилъеца школалдасанца дарсал требовать гьоларищ? Гьединго цо дагьа жо гьебги гьунаниги, щибниги лъикӀлъи гурун гьелдаса квешлъи гьечӀо. Къо рахала поддержка кинан гьун лъикӀ гъоб лъимадуе? Ну, къунани поддержка ил он, гъоб къулар чи вукӀунар нилъер. Жакъа къунани, метерис къол, нижедгъа хасертал вуан дун заниматься гьел. Тренерс ола мукӀара жакъа къунани, ну, значит, цо жо гӀолечӀо. Дайги тӀаде добавить гьайзе кколин дуцел он, цо да цо поддержка кьун. Яг, мун гьанси къунил, жеси къунил, ажибго тез кколин дуца вид спортел онани, гьеб ккола чӀеха слабо характерный чи. Жакъа къолюгил, къолюгил он, танани гъоб жуго бергьунаро гъодин чи, киниги бергьунаро гъосул, гьол жоги лъунаро гъодинанго, жо ккечӀилан жибго тол. Гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Бокьун буго гьаризе киналго районалъул лъималазе роцӀцӀараб зобги, ракълилаб ва аваданаб гӀумруги.